Selâm aleyküm, aziz ve ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ studiyasında Diniy subet programması canlı yayında kene sizlernen beraber. Men sizlerni bu mubarek cuma kününiñ aqşamında canı-göñülden selâmlayım. Allahu Taalânıñ selâmı, rahmeti ve bereketi epimizniñ üzerine olsun. Bugün mevzumız fıtır sadaqası. Fıtır sadaqası nedir, ne vaqıt berile, kimge berile, kimler bermek kerek ve nasıl bermek kerek olğanı aqqında bugün sizlernen subetleşecekmiz, inşalla. Fıtır degeni, bu yaratılış manasını añlata. Amma bizler daa onı iftar degen söznen de ifadeleymiz, yani eki dane manası olğanını aytmağa mümkün, bir danesi ağız açmaq, ekincisi ise yaratılış. Öyle ise fıtır sadaqasınıñ manası, umumiy olaraq, ibadet olaraq, bu Allahu Teala bizlerni Ramazan ayında oraza tutıp, bayramğa qavuşturğanı içün bir şükür ifadesidir, ekincide ise Allahu Teala bizlerni yaratqanı içün böyle güzel endamda, bütün azalarımız yerli yerinde, mükemmel bir şekilde em beden olaraq, em de ruh olaraq, em de aqıl ve başqa böyle is qabiliyetleri olaraq mükemmel bir şekilde yaratqanı içün bu bir şükür ifadesidir, Allahu Tealâğa bir teşekkür bildirüvdir. Onıñ içün, meselâ, arapçada Oraza bayramına Eid al-Fıtr dep aytıla, yani iftar bayramı, yani oraza tutulıp bitti endi ve insanlar kündüz vaqtı istegeni vaqıt aşay bile. Bizde ise fıtır sadaqasına baş-köz sadaqası dep aytıla, yani biz qırımtatar halqı olaraq ekinci mananı esas alaraq öz tilimizde fıtır sadaqanı Bu şekilde ifade etemiz ve baş-közden maqsat, elbette ki, bütün bedenimiz, yani Allahu Tealâğa bizlerni yaratqanı içün biz teşekkür etken olamız ve bunıñ teşekkürniñ bir ifadesi olaraq biz sadaqa bergen olamız. Öyle ise, insan em özü içün, em de baqmaq ile yükümli olğan Meselâ, bala-çağaları bar ise, onlar içün de fıtır sadaqası bermek borcludır. Hanefi mezhebimizde fıtır sadaqası bay olğan insanlarğa vaciptir. Vacip degeni, bu, mutlaqa bermek kerek degen mananı añlata. Eger de bir insan vacipni yapmaz ise, kene de oña oşağan ve Bizim diniy olaraq bir vazifemizni ifade etken farz degen bir termin bar. Onlar bir-birine pek yaqındır. Farz, bu eñ, demek ki, kerekli olğan şeyler, vacip de onıñ bir basamaq aşağısında yer tutar, amma kene de mutlaqa yapılmaq kerek olğan şeylerni ifade eter ve, demek ki, vacip olğan şeyni de, tıpqı farz dayın biz yapmasaq, o vaqıt günah qazanğan olacaqmız. Bunıñ vacip olğanını Peyğamber Efendimizniñ şu sözünden ileri kele, men sizge bu hadis-i şerifni oqup bermege isteyim. Abdullah bin Ömerden rivayet etile, ayta ki, Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, serbest ve qul, aqay ve apay, büyük ve küçük, yani er bir insandan bir sa hurma ve bir sa arpa olmaq üzre bayram namazına qadar fıtır sadaqası olaraq ödenmesini emir etkendir. Demek ki, bizler eger de Bay kişi olsaq, o vaqıt hanefi mezhebine köre, em özümiz adından, em de horanta azaları adından, yani baqmaq ile yükümli olduğımız insanlar adından bu fıtır sadaqasını bermek kerekmiz. Bir hadis-i şerifte kene şu şekilde añlatıla, Allah Resulü bizlerge fıtır sadaqasını Emir etti ki, oraza tutqanlarnı kereksiz ve çirkin areketlerden temizlemek ve Fuqarelerni şu bayram künü ya da bayramdan evvel eli açıq tilenip cürmekten qurtarmaq içündir. Demek ki, mında fıtır sadaqasınıñ şöyle bir funktsiyasını da biz añlamaq kerekmiz, o em fuqare insanlarğa bir yardımdır, em de bayramdan evvel olarğa bir bahşıştır, yani zengin musulman qardaşları tarafından olarğa Güzel bir ediyedir demege mümkün. Em de fıtır sadaqasınıñ başqa bir böyle bir tarafı bar. Demek ki, oraza tutqanda bizler eger de bir yaramay bir areketlerde bulunğan olsaq, bu areketlerniñ de afu etilmesine sebep ola ve bizim tutqan orazalarımız ter-temiz, eksikliklerden arınğan bir şekilde Allahu Tealâğa arz etilgen Ola. Bizim studiyağa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Cuma künü de mübarek olsun. Ramazan aylar. Ayder oca, menim bir sualim bar. Baqıñ, diñleñ. Mına bir tuvğanımız bar, Anası, babası ibadetlerini yapalar, orazasını tutalar, namazlarını yapalar. Bir oğlanları bar, o bala birinci gruppa saqatı. Ana, o bala pek sıqıla, o Dualarını oquy, no, men aytacağım, oraza tutıp olamay. Oraza tutmağa mümkün degil, bu balağa gemodializ yapalar. O, bek raatsız ola ki, mına oraza tutmağan künlerine mına bu ödemek, yedi yarım biñmi, ne qadar dediñiz de, onı bermese de olamı? Çünki o invalidnostten başqa bir şey almay bir yerden, ilâclerine kete, yoluna kete. Şonı açıqlañız. Añladım. Bek yalvaram. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Ve aleyküm selâm, dep aytam. Sağ oluñız sualiñiz içün. Bu vaziyette olğan insanlar, eger de çaresi olsa, elbette ki, tutmağan er bir künleri içün fıtır sadaqası miqdarınca belli bir para ödemek kerekler. Biz oña fidye dep aytamız. Amma eger de insannıñ çaresi olsa, Eger de insannıñ çaresi olmasa, o vaqıt ödemege kerekmey. Yani, çaresi olmasa degenimiz şöyle bir vaziyet, insan berdiği taqdirde özü sıqıntı çekecek. Yani, onıñ aşap-içmesine bir yetmemezlik meydanğa kelecek. Başqa urbasına, bilmem, Kommunalnıy usluga ödemesine eger yetmeycek olsa aqçısı, biz buña temel ihtiyaclar dep aytamız, osnovnıye nujdı. Demek ki, tek bu temel ihtiyaclarnı qarşılaycaq qadar aqçısı bar, başqa yoq. Ve eger de o berecek olsa, meselâ, Bizde 30 kün eger de insan oraza tutmasa, kününe 250 kümüşten esap etkenimizde, bir ay oraza tutmağanı taqdirde 7500 bermek kerek. Elbette, bir minimalnıy pensiya alğan insanlar, sekiz, doquz, on biñ alğanlarğa, belkim, bu aqçı ağır keledir, elbette. Eger de o sıqıntığa tüşecek olsa, bu paranı berdiği taqdirde, o vaqıt bermege kerekmey. Allahu Taalâdan afu soramaq kerek, Allahu Taalâ bağışlayıcıdır, bağışlar. Allahu Taalâ bizlerni zorğa, sıqıntığa soqmaq istemez, ancaq bizim ibadet yapıp, temizlenip, Oña daa yaqın olğanımıznı ister. Öyle ise, çaresi olmağan insanlarnı öz canını sıqmağa kerekmey ve men fıtır sadaqasında da bunı açıqlaycam, bizde Bazı bu ödemeler, maddiy ibadetler, onlar bay ya da eñ azından alı-vaqtı yerinde olğan insanlarğa yazılğan ibadetlerdir. Öyle ise, fıtır sadaqası ve onıñ miqdarı aqqında keliñiz bir qaç söz aytayıq. Mına, bir başqa hadis-i şerifte de kene de Said el-Hudriden rivayet etile, Peyğamber Efendimiz zamanında biz fıtır sadaqasını aşayt maddelerinden berir edik, bir sa olaraq, bir sa köleminde. O vaqıtları bizler arpa, quru yüzüm, hurva, hurma ve penir aşar edik, dey bu sahabe, Allah ondan razı olsun. Başqa hadislerde kene buña qoşumça olaraq daa boğday aqqında laf yürsetile, yani boğdaydan da fıtır sadaqası berilgeni aqqında aytıla. Mına bu hadis-i şeriften de körgeniñiz dayın, o künü, dey Said el-Hudri degen sahabe, Allah ondan razı olsun, biz O kün, o vaqıt aşağan şeylerden fıtır sadaqasını berir edik. Fıtır sadaqası Ramazan ayında berilgenini köz ögünde tutsaq, demek ki, onıñ maqsadı fuqare insan bayram künü ya da bayramdan ögüne sofrasını bir parça donatsın, sofrasında tek quru ötmek aşamasın da, bir parça daa böyle güzel aşlar, yemekler peyda olsun dep, demek ki, bir şeyler bermek, o sebepten aşayt maddelerinden berile edi. Ekinci olaraq, şu hususnı da közden ıraq tutmamaq kerek, o vaqıt aqçı o qadar çoq yoq edi ve insanlar er şeyni böyle, demek ki, aqçınen alıp bermez ediler. İnsanlar daa çoq barter usulınen, meselâ, alış-veriş yapa ediler, deñişe ediler. Deñişe ediler, onıñ içün insanlarğa aqça olaraq degil de, evde olğan aşayt malzemelerinden, meselâ, penir barmı, hurma degenimiz finiki, meselâ, finiki barmı ya da quru yüzüm barmı, ondan alıp, meselâ, bir sepet al barıp, fuqare musulman qardaşını quvandırmaq daa uyğun edi, daa qolay edi. Künümizge kelgende ise, hanefi mezhebine köre, endi aşayt maddelerinden degil de, para bermek mümkündir. Atta künümizin şaraitini köz ögünde tutsaq, onıñ para olaraq berilmesi bekim daa uyğundır. O şekilde aytsaq doğru olur, çünki insannıñ evinde ne bar, ne yoq siz bilip olamaysız. Meselâ, Bir horanta adından belli bir miqtar para berilgeni vaqıt, bir fuqarege 250 ya da 500 kumuş berilgeni vaqıt, belkim oña et kerektir, belkim oña, meselâ, ötmek ya da pırnıç, öyle şey kerekmeydir. Öyle ise para olaraq berilgeni vaqıt, künümizde magazinlerde er şey bar ve insan öz keregini barıp o paranen teminler ve öz bala-çağasına aşatır. Öyle ise. Mına, bizim İslam alimleri bütün bu hadislerni köz ögünde tutıp, fıtır sadaqasını belgilemek içün bir qaç usul işlep çıqaralar ve deyler ki, başta bir bu hadislerde ifade etilgen, demek ki, arpa, boğday, quru yüzüm, hurma ve yağsız penir, anda bir sa dep aytıla, biz bunı qoşamız, Bölemiz ve demek ki, ortalamasını çıqarıp, ne qadar o aqçı yapa ise, demek ki, onı bermek uyğun olur. Başqaları da aytalar, mına, şu biraz evel oquğanım hadis-i şerifke tayanıp, o vaqıt Arabistanda aşaycaq şeyler mına bu şeyler edi, amma künümüz, meselâ, Qırımda olsun, Türkiyede ya da Rusiyeniñ başqa yerinde, Amerikada, Yevropada endi insanlar bekim bu şeylerni aşamaydırlar. Meselâ, biz Qırımda pırnıç, qabaq, işte, qartop, soğan kibi şeyler aşaymız. Demek ki, bularnı Bir sa köleminde alıp, qoşıp, bölip ortalamasını esap etip bermek uyğun olur degen alimler de bar. Ve üçünci usulğa keçmeden evel studiyamızğa bir telefon bağımız bar, onı qabul eteyik ve ondan soñ devam etermiz. Alo. E, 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 fıtır sadaqasın soraycaq edim, doğmuşnı Ebet. bermek mümkün. Buyurıñız, buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm Men selâm. sizden bir sual berecek edim. Mına misal doğmuş arasında tataları, qardaşları bir doğmuşına fıtır berseler mümkün ekenmi? Mına misal bir qoranta toplanıp bir ihtiyacı olğan balasına berse. Ebet, sağ oluñız, añladım. Şimdi cevap berecem. Mına bu aytqan şeylerimni bitireyim başta bir. Ve üçünci usul dep aytıla ki, kündelik bir insannıñ saba-aqşam eki kere olmaq üzre aşap toyacağı qadar aqça, dep aytıla. Bu da üçünci usul. Biz bütün bunlarnı köz ögünde tutqanımızda, bu aman-aman. bir 250 kümüş aqçı yapa. Eger de bütün bu aşayt maddelerin ortalama fiyatını eger de siz alsañız. Demek ki, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ 2020-nci yıl içün mına men aytqanım birinci ve ekinci usulnı köz ögünde tutıp esapladığı miqdar 250 rubl olıp çıqa. Men em hadislerde keçe, em de lafımda qullanğanım bir sa, onı da açıqlayım, bu bir kölem ölçüsidir. Kölem degeni obyom dep aytılğanı. Yani bu bir ağırlıq degil. Ve künümiz, eger biz onı kilogramm olaraq ifade etecek olsaq, bu üç kiloğa yaqın bir ağırlıqtır. Amma kölem olaraq bir saanı şu şekilde açıqlayım, bu dört mut dep ifade etile. Dört, bir mut, bu bir qoş avuçtır, yani şu bir muttır. Demek ki, bir dane mut, bu 260 dirhemge teñ kele. Bir dane dirhem 2.8 gramm. Demek ki, biz onı 2.8 grammnı 260-qa arttırsaq, bir mut, bir mutnıñ ağırlığını, demek ki, bilgen olurmız, bu 728 gramm olur, onı da dörtke arttırsaq, bu 2 kilo 912 gramm olur. Onıñ içün fıqıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında bunı üç kilogramm yaqlaşıq olaraq ifade eteler, em böyle tam bir sayıdır, esap etilmesi de qolaydır. İşte, biz bütün bu aşayt maddelerinden üçer kilo alğanımızda ve onıñ bir ortalama fiyatını alıp, yani orta qarar bir fiyat, pek palı degil, pek de ucuz degil, onı alıp, demek ki, bir-birine qoşıp, ondan soñ bölgenimizde, mına bu menim aytqanım miqdar meydanğa kele ve bir bayramda fuqare bir musulman qardaşnı quvandırmaq maqsadı ortağa turğanını köz ögünde tutqanımızda, bu Qırım şaraitinde uyğun bir fiyat olaraq qabul etmek kerektir. Emen Aysa, em diñleyicimizniñ, demek ki, sualine bir cevap olaraq ifade eteyik, fıtır sadaqasını kimge bermege mümkün? Soy-sop bir-birine elbette ki, bermege mümkün, çünki soy-sopnıñ bir de aqrabalıq aqqı bardır bir-birine nisbeten, onıñ içün başta bir fuqare aqrabadan baqmaq kerek, kimin ihtiyacı bar ise, oña bermek kerek. Ondan soñ qolum-qomşuğa baqamız ve eş-dostqa baqamız. Velâkin, Pek yaqın soy-sop bir-birine fıtır sadaqası ve zekâtnı beralmay, çünki bunlar zaten bir-birini baqmaq ile vazifelidir. Bunlar, bala ve ana-baba, bu insanlar bir-birine fıtır sadaqası berip olamaz. Yani balası, oğlu ya da qızı ana-babasına ve bita-qarbabasına da fıtır sadaqası bermege olmay ve Demek ki, insanlar öz balasına ve torunlarına da fıtır sadaqasını bermege olmay. Ve apay aqayğa, aqay da apayına fıtır sadaqası bermege olmay. Onıñ tışına, meselâ, emce, dayı, tize, ala, atta kelin ve kiyevge, qaynana, qaynatağa fıtır sadaqasını bermege mümkündir. Ondan soñ ciyenlerge, meselâ, eki doğmuş Ve ilâhre, üç, dört köbek bağınen bir-birine bağlı olğan, demek ki, başqa aqrabalarğa, uzaqçaraq olğanlarğa fıtır sadaqası bermek mümkün, ağa-qardaş da bir-birine fıtır sadaqası bere bile, çünki olarnıñ qorandasları farqlıdır. Bizim studiyağa bir dane da telefon bağımız bar, keliñiz onı da qabul eteyik. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Diñleyim sizni, aytıñız. Bir sualim bar. Biz ana, qız ana otura, qızı eto 70 yaşına, anam 94 yaşına. Fıtır, fıtır verme anam borclum, yoqsam yoq. Men yahşı endi. Añladım. Sağ oluñız. Fıtır sadaqasını kimler bermek kerek olğan mevzuğa keçmeden evel daa mına bir evelki mevzunen alâqalı bir qaç şey aytayım. Fıtır sadaqası musulman olmağanlarğa berilmez. Yani kimge berilir degen mevzunı açıqlaydıq. Mına biz ayttıq kimge berilecegini, kimge berilmeycegini ayttıq, ana-baba, bala-çağa, apay-aqay bir-birine bermez ve musulman olmağanlarğa da fıtır sadaqası berilmez ve bay kişilerge de fıtır sadaqası berilmez. Endi kimler bermek kerek olğanını biz qısqadan aytıp keçken edik, kene tekrar etem, bay insanlarğa fıtır sadaqası bermek mecburiyeti bar, onlar mutlaqa bermek kerek. Eger de olar fıtır sadaqası bermese, yani bay musulmanlar, alı-vaqtı yerinde olğan kişiler fıtır sadaqasını bermese, günah qazanır. Eger de insan alı-vaqtı yerinde olmasa, yani zengin degil, bergeni vaqıt ağırlıq çekecek ise, o vaqıt oña fıtır sadaqası bermege kerekmey. O fıtır sadaqası bermege borclu degil, o aksine fıtır sadaqasını almaq kerek, yani oña bermek kerekler, o bermek kerekmey. Öyle ise, fıtır sadaqasınıñ, demek ki, kimler bermek kerek? Ya da men 70 yaşındam, men 94 yaşındam ve ilâhre degen mesele ortada turmay. Mında yaş müim degil. İsteseñiz, 100 yaşında oluñız, eger de siz bay kişi olsañız, yani mal varlığıñız yeterli kölemde olsa, o vaqıt siz fıtır sadaqasını bermek kereksiñiz. Eger de siz fuqare insan olsañız, siz yaşıñız Ne qadar olsa olsun, ister 30 yaş, ister 40 yaş olsa bile, kene fıtır sadaqası siz bermek kerekmiysiñiz, sizge bermek kerekler. Yani bay musulmanlar sizge yardımcı olmaq kerek. Endi bay kişi kimdir? Kene keliñiz onı da aytıp keçeyik. Hanefi mezhebimizge köre, bay kişi bu temel ihtiyaclarından ğayrı, temel ihtiyacları bu, demek ki, evi, evde ev-barq, urbası ve iç olmağanda bir ay aşaycaq qadar aşap-içmesi. Bütün bunıñ tışında bir insannıñ, bir insannıñ eger 80 gramm altınğa teñ kelecek qadar aqçısı olsa, bu aman-aman künümizdeki kursnen 300 biñ rublege doğru kele, Demek ki, bütün ihtiyaclarından ğayrı da yastıq tübünde qullanmağan mına bu qadar aqçısı olsa, insan bu bay sayıla. Ve hanefi mezhebimizge köre bu insan fıtır sadaqası bermek kerek. Eger de bu derecede mal varlığı olmasa bir insannıñ, onıñ fıtır sadaqası bermege Kerekmey, oña acet yoq. Amma, eger de insan ille men fıtır sadaqası bermege isteyim dese, bere bilir. Elbette ki, savabını qazanır. Amma eger bermese, o vaqıt günah da qazanmaz. Bazı vaqıt insanlar muracaat ete, deyler ki, oğlum, bizim çaremiz yoq, biz, işte, böyle tek pensiya alamız ve ilâhre, ve ilâhre, bizge 250 kümüş ağır kele. Siziñ belgiledigiñiz miqdar. Biz deymiz ki, sizge ağır kelse, sizge fıtır sadaqası bermege kerekmey. Siz almaq kereksiñiz, bermek degil. Amma, eger de er kes berip olsun dep bir biz fıtır sadaqasınıñ miqdarını eger aşağa çeksek, em hadis-i şeriflerge o zıt kelecek, em de onıñ funktsiyası qalmaycaq. Çünki fıtır sadaqası bu adiy bir sadaqa degil, bu zekâtqa oşağan bir sadaqadır ve eger de, meselâ, bir üç kilo arpadan men fıtır sadaqasını bermege isteyim, bir kilo arpa on kümüş ya da 12 kümüş olsa, insan 30, 35 kümüş barıp bir sege fıtır sadaqası berse, o endi ciddiy böyle kerçekten bir yardım, bir bahşış olmaz. Bu adiy bir sadaqa olur, çünki bu pek az bir miqdardır. Elbette, onıñ içün böyle fıtır sadaqasına yaraşır bir miqdar olmaq kerek onıñ. Onıñ içün fuqare insanlar qasevet etmesinler. İlle men sıradan qalmağa istemeyim, men de bir şey berecem dese, 50 kümüş berse de o sadaqa olaraq qabul etilir ve savap o kişige yazılır, elbette ki, amma fıtır sadaqası o olmaz. Öyleyse Allahu Teala bizim bergen bütün sadaqalarımıznı qabul eylesin, inşallah. Demek ki, mına. Yapqan dualarımıznı qabul buyursın, bergen, berecek fıtır sadaqalarnı da qabul buyursın. Mına, fıtır sadaqalarnı berme devri tamam da Ramazan ayınıñ soñki künleridir. Demek ki, biz soñ dekadağa kirdik. Demek ki, tamam şimdi fıtır sadaqanı bermek mümkün. Onı em elden de bermege mülkün, em muhtac insanlarnıñ esabına da keçirmege mülkün. Bizlerde diniy idare olaraq Merhametlik aktsiyası çalışmaqta ve eger de siz imamlarğa yetiştirseñiz fıtır sadaqanı, olar bizlerge berir ve biz muhtac hasta balaçıqlarğa olarnı berirmiz. Elbette, fıtır sadaqanı bergende bizim eñ esas yapacağımız şey bu niyettir, içimizde niyet etmek, men saña fıtır sadaqamnı berem, dep fuqare insanğa aytmağa şart degil. Allahu Teala bizlerniñ niyetimizni bile ve niyetimizge köre bütün bu ibadetlerimizni qabul etip, inşalla, savabını bizlerge yazacaqtır. Qırım, bizim Vatanımız, bütün semetdeşlerimiz, Biz epimiz ağa-qardaşmız, onıñ içün bir-birimizge yardım etmek bizim vazifemizdir. Öyle ise Ramazan ayında, hususan soñ bu künlerde ibadetlerimiz artsın ve cömertligimiz coşsun, inşalla. Allahu Teala epiñizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız.